Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana wa majeshi. Leo nataka tukumbushane tu kama wanandoa, lakini pia hata wale ambao wanaelekea kwenye agano la ndoa. Nataka tuwe na ufahamu tu kwamba ndoa sio ya watu wawili ambao wamekamilika. Ndoa ni ya watu wawili ambao hawajakamilika, wako tayari kujifunza, wako tayari kuhakikisha kwamba ndoa inastawi, kwa maana watafanya bidii kila mmoja kwa nafasi yake kuleta vionjo ambavyo vitafanya ndoa kila siku ionekane mpya, waweze kujifunza mambo mapya ili kuweza kuhakikisha kwamba agano la ndoa linadumu. Kwa hiyo ili ndoa iweze kustawi ni kama mmea. Unaweza ukapanda mchicha hapa, lakini ukiuacha bila maji, ukiuacha bila mbolea, ni ngumu kuweza kuendelea kustawi. Lakini kama wanandoa tukiweka vionjo vidogo vidogo kila siku kwenye ndoa yetu, kwenye maisha yetu ya ndoa, kuhakikisha kwamba ndoa inastawi na inaboreshwa. Kwa hiyo tutajikuta kwamba tunakaa kwenye maisha yenye furaha, lakini maisha yenye kujifunza zaidi, maisha yenye kutaka kuboresha na kufanya lile agano listawi ili Mungu atukuzwe. Lakini tukikaa tu kwamba mmoja anakazana kufanya ndoa iwe bora, lakini mwingine anakazana kuvuruga, mwisho wa siku tunajikuta tumeingia kwenye migogoro na ndoa tena inakuwa haina thamani mbele za Mungu, kwa sababu hapo tutakuta tumeingia kwenye magomvi na tumeingia kwenye vitu mbalimbali ambavyo mwisho wa siku havina ustawi kwenye familia, lakini kwenye agano lenyewe. Kwa ili tuweze kukaa vizuri kwenye agano la ndoa, lazima kila mtu akubali kujifunza, lazima kila mtu akubali kwamba yeye hajakamilika. Ili tuweze kukamilishana, kila mtu aplay part yake kuhakikisha kwamba agano la ndoa linadumu, linatunzwa na Mungu anatukuzwa kwa ajili ya utukufu wake, lakini zaidi ya yote tunafurahia. Maanake agano la ndoa ni la furaha, ni la amani, ni la kusamehe, ni la kukaa pamoja, lakini zaidi ya yote ni la kumtukuza Mungu. Mungu akubariki unayenisikiliza. Leo mimi na wewe tukae kwa uaminifu kabisa mbele za Mungu, lakini tukijua kwamba wote hatujakamilika, tunahitaji kukamilishana ili Mungu atukuzwe. Mungu akubariki.